Adipocyte stem cell for osteoarthritis, 58-year-old female. As you can see, there is a reduction in the joint space. So we are going to reduce the pain of both the knees, but there will be reduction in pain after 1.5 to 2 months with good exercises. अभी पेन तो नहीं हो रहा मैम आपको? नहीं। जब पहली बार इंजेक्शन लगा था तो पेन हुआ था? उतना ही हुआ था ना, ज़्यादा नहीं हो रहा ना? कंफर्टेबल? जी जी, थोड़ा टाइम और लगेगा, थोड़ा टाइम और लगेगा, 15-20 मिनट हो जाएगा. आप आराम से सोने की कोशिश कीजिए. So in the procedure we will be converting macro fat into nano fat, and then through ultrasound machine